Est-ce que vous saviez que chez nous, comme dans la jungle, on peut aussi trouver des serpents dans les arbres? Alors c'est une couleuvre d'Esculape et c'est un très grand serpent européen, mais surtout une des seules espèces qui s'est aussi bien adaptée à la chasse dans les arbres. Alors dans les branches, elle va chasser surtout des oiseaux ou directement aller chercher dans les nids les œufs. Comme c'est un serpent qui apprécie le climat chaud et humide, au sol, on va plutôt la retrouver dans les tas de bois comme celui-ci ou dans les talus en lisière de forêt. Culturellement, c'est pas un serpent qui est anodin. En fait, il représente le dieu grec de la médecine. Vous savez, c'est le serpent qu'on retrouve dans le logo pharmaceutique, quand vous allez acheter vos cachets.